Tos con flema verde. ¿Qué significa? ¿Qué pasa cuando hay tos con flema verde? ¿Siempre se trata de una infección que debe tratarse con antibióticos? Este fluido corporal es segregado por la mucosa del aparato respiratorio en mamíferos y, según fuentes bibliográficas, la función es mantener la humedad de las vías respiratorias. Además, la flema atrapa y facilita la expulsión de agentes extraños al exterior del cuerpo. Debido a que en ella también se encuentran lisosimas, sustancias antibacterianas y anticuerpos, podemos afirmar que presenta propiedades antimicrobianas. Por extraño que pueda resultar, el color de las flemas delata, en muchos casos, la naturaleza de la patología del paciente. En esta oportunidad te vamos a relatar qué significa, en especial, la tos con flema verde y cómo controlarla. Sobre la flema y sus colores. Por desagradable que pueda parecer, entender de dónde proviene la coloración de las flemas y por qué se produce este cambio cromático es esencial para detectar diversas enfermedades. Organizaciones médicas recogen el significado de esta variación. Verde o amarillo. Indicativo de bronquitis, fibrosis quística, neumonía y sinusitis. Marrón. Bronquitis, fibrosis quística, absceso pulmonar, cavidad llena de pus en el pulmón, neumonía y neumoconiosis, infiltración pulmonar de sustancias minerales. Blanco. Indica bronquitis, enfermedad pulmonar obstructiva crónica, EPOC, insuficiencia cardíaca congestiva y enfermedad del reflujo gastroesofágico, ERGE. Negro. Infección micótica, hongos en el tracto respiratorio, absceso pulmonar, neumoconiosis y consumo de tabaco. Rojo. Patologías que conlleven sangrado interno del tracto respiratorio, como los ya descritos abscesos, la tuberculosis o el cáncer de pulmón. Como hemos podido observar, la coloración de la flema es representativa de lo que el sistema inmune está tratando de expulsar del cuerpo. Una tos acompañada de flema marrón puede significar, por ejemplo, que el paciente ha estado inhalando tierra o compuestos minerales durante un periodo prolongado, o que existe sangre seca en alguna porción de su tracto respiratorio. Por otra parte, una coloración roja vaticina una patología preocupante en algunos casos, pues puede representar un sangrado en alguna parte del cuerpo en contacto con la cavidad nasal y la boca. Ahora bien, ¿qué significa la tos con flema verde? A continuación, te damos la respuesta. Tos con flema verde. ¿Qué significa? Como hemos adelantado, la presencia de flema verde en la tos indica que el cuerpo está luchando contra una infección. Por paradójico que pueda resultar, esta coloración verdosa se debe al elevado número de glóbulos blancos muertos y otras sustancias derivadas de la batalla contra el patógeno. Las infecciones más comunes que dan lugar a estos esputos son las siguientes. Bronquitis aguda. Según la bibliografía, la bronquitis aguda es la causa más común de diagnóstico en personas con tos que acuden a clínicas ambulatorias. En este caso, estamos ante una infección de origen vírico, pues los rinovirus, causantes del resfriado común, son los causantes en el 90% de los casos. Aunque no sea tan común, también tenemos que apuntar que algunas bronquitis son producidas por bacterias. Según la fuente antes citada, el 32% de los pacientes con tos durante más de 2 semanas están infectados con la bacteria Bordetella pertussis. Algunos síntomas agregados son los siguientes. Molestia en el pecho. Fatiga.
fiebre, dificultad respiratoria y sibilancias, fibrosis quística. Estamos ante una patología mucho más agresiva y grave que la expuesta con anterioridad, pues está asociada a un cierto riesgo de mortalidad, hasta 1,33 por cada millón de habitantes, según estudios. La Fundación para la Fibrosis Quística, CFF, informa que esta enfermedad es hereditaria y se caracteriza por un mal funcionamiento de las glándulas exocrinas. En una situación normal, las glándulas producen moco, saliva y otros líquidos que ayudan al funcionamiento normal del cuerpo. En pacientes con fibrosis quística, este moco es demasiado denso, lo que tapona los pulmones e intestinos. La tos con flema verdosa persistente trata de deshacerse de esta mucosidad tan espesa y disfuncional. Otros datos primordiales de esta enfermedad dan cuenta de que no se trata de una patología contagiosa. A día de hoy, no tiene cura. Ocurre en 1 de cada 3.200 recién nacidos. Neumonía. Según la Organización Mundial de la Salud, OMS, la neumonía es la causante del 15% de todas las defunciones en niños menores de 5 años. Se trata de una patología que responde a una infección, ya sea de virus, bacterias u hongos. De nuevo, las toses con flemas verdosas son indicativas de la lucha inmunológica contra estos microorganismos. Algunos de los patógenos que la causan son las bacterias Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenzae de tipo B, el hongo patógeno Pneumocystis jirovesi y el virus sincitial respiratorio. Se provoca un llenado de los alvéolos pulmonares del paciente de líquidos y pus, lo que hace dolorosa la respiración y limita la absorción de oxígeno. Sinusitis. La tos con flema verdosa es típica de la sinusitis de origen bacteriano. Según estudios estadísticos realizados en Estados Unidos, esta patología afecta alrededor de 31 millones de pacientes por año. En este caso, las bacterias patógenas se instalan en los senos paranasales, lo que produce nariz tapada, expulsión de flemas y dolor o presión en las zonas que rodean la nariz y los ojos. ¿Cómo abordar la tos con flema verde? Como hemos podido ver, la tos con flema verde es indicativa de una respuesta inmune ante una infección o una enfermedad hereditaria, como la fibrosis quística. Pueden existir muchos remedios naturales que alivien la irritación de la garganta, pero dependiendo de la severidad de la patología, tratamientos médicos pueden llegar a ser necesarios. En muchos casos, las terapéuticas de las vías respiratorias no son esenciales, pues estas son autorresolutivas, es decir, el sistema inmune del paciente hace frente a la invasión. El cuerpo queda libre de síntomas en una semana, aproximadamente. En otros casos, puede ser necesaria la utilización de antibióticos, inhaladores para abrir las vías estrechadas de los pulmones e incluso intervenciones quirúrgicas. La decisión estará en el profesional que atiende el trastorno.